За регионалната политичка ситуација, договорот меѓу Македонија и Грција и прашањето за Косово денеска разговараме со председателот на Српската либерално-демократска партија Чедомир Јовановиќ. Господин Јовановиќ, благодарам што прифативте оваа покана за разговорот. Ќе започнеме со тоа, кој е вашето лично мислење за договорот подпишан помеѓу Македонија и Грција за промена на уставното име на Република Македонија? Знате што, ја могу да кажем како сам ја све то доживео. Мени е драго што je uprkos tako velikim problemima. To je istorijsko pitanje. Ipak taj dogovor postignut i da će njegov kvalitet, on će kroz vreme dati svoj puni izraz. On otvara horizont Makedoniji. Vi ste bili pod pritiskom sa svih strana. Srpska pravoslavna crkva vam osporava vašu crkvu, grčka identitet, bili ste u bugarskom u sporu oko jezika. Pod pritiskom zbog tog otvorenog albanskog pitanja na prostoru Kosova, severa Grčke, pa i ovde, naravno se to prelivalo na Makedoniju. Potpuno izolovani u takvim okolnostima s obzirom na to uloženo veto na ulazak u NATO i na odpočinjanje pregovora o članstvu u Evropskoj uniji. Tu nije bilo, to je bio Černobil od neke realnosti, a kao da toga region nije bio dovoljno svestan. Kao da smo se negde adaptirali na sve te užasne činjenice i prihvatili kao nešto što je neminovnost i što se samo po sebi podrazumeva. Velike odluke je doneo Zaev i meni je drago što je naišao na podršku i ovde u Makedoniji, i kod Makedonaca i kod Albanaca, i što je dobio za to podršku u svetu, jer u ovom svetu koji živi 24 sata, gde se sve okrenulo na glavu, u svega nekoliko dana kroz Makedoniju su prošli i Angela Merkel, i Kurz, i Mattis, da li će doći Justin Trudeau ili ne, kanadski premijer, Pence je našao vreme, potpredsjednik Amerike za razgovor o makedonskoj budućnosti. Sve to zajedno je jako pozitivno i mene to raduje. Ja uz dijalog Beograda i Prištine, onda se praktično zatvaraju, možemo vrlo brzo zatvoriti dva velika pitanja ovde na Balkanu koji su bili uzrok nestabilnosti i nesigurnosti među nama. За прашањето за Косово ќе разговараме понатаму. На 27 април минатата година се случи оној немил настан во собранието на Република Македонија, каде покрај во толпата беше виден и припадникот на српската служба БИА Горан Живаљевик. Според вас, која беше неговата улога таа вечер во собранието на Република Македонија, која беа нападнати пратеници во собранието и кој актуелниот премиер Зоран Заев? Ta noć je i oko toga nemojte da vam ja sada to objašnjavam, siguran sam da i sami to znate, ali to je bila noć u kojoj je trebalo ubiti Zaeva i gurnuti Makedoniju čak i u građanski rat. Има ли некаква вмешаност на српската влада во се тоа? Ja vrlo dobro znam Gorana Živaljevića. On je bio zamjenik direktora BIA u periodu vanrednog stanja, kada sam ja bio potpredsjednik vlade i sa njim sam sarađivao. To je posebna vrsta ljudi i ono što mogu da vam kažem o njemu je da je reč o čoveku koji je profesionalac, ne avanturista, ne egzibicionista, ne neko ko solira. On nije bio u vašem sobranju zato što nije imao šta drugo da radi, pa je svratio iz radoznalosti. A kad vidite šta Putin radi u Atini, da bi srušio sporazum između Makedonije i Grčke, onda možete zamisliti šta radi u Beogradu, u kome ruska služba bezbednosti ima veći vozni park od naše BIA. Председателите Александар Вучик и Хашим Тачи се сретнаа во Брисел, каде разговараа за косовското прашање. Во поглед на таа средба, во јавноста излегува некои шпекулации околу промена на граници или евентуална размена на територии. Според вас, колку е близко актуелната власт во Србија до решавање на прашањето за Косово? Znate šta,
ne može se isto izgubiti dva puta. Mi smo zbog pogrešne politike, zbog zločina prema albanskom narodu ušli u rat iz kog smo izašli kapitulacijom. Rezolucija 1244 je bio samo sredstvo amortizacije i transfera iz tog ratnog stanja u neko novo i na njoj se nije mogla graditi trajna budućnost ni Kosova ni Srbije. Naše skrivanje iza te rezolucije samo izraz naše nemoći i nesposobnosti da postavimo pitanje šta je to unutar Srbije što je prvo proizvelo rat u Hrvatskoj, zatim Bosni, na kraju na Kosovu, jer ukoliko odgovorimo na to pitanje, onda će ono nas uništiti. To je taj nacionalizam. To je ta orbita, ruska orbita iz koje ne možemo da se iščupamo vekovima. Дали е доведена во опасност регионалната безбедност поради прашањето за Косово? Nije dovedena. Rešenje, dogovor Prištine i Beograda ne može da ugrozi regionalnu bezbednost. Regionalna bezbednost je ugrožena izostankom dogovora i regionalna bezbednost može biti žrtva ukoliko Beograd i Priština kao i čitav region ne dobiju dovoljno podrške za dan posle tog dogovora. Proći će referendum, ući ćete u NATO, otvorit će se neka poglavlja, ali u svetu u kojem je vreme resurs, nama nije beznačajna činjenica da smo mi u procesu evropskih integracija 15 godina i da niko ne može da kaže kada će se to završiti. Evropa je od nas tražila da se menjamo i to nije bilo sporno i nije sporno, ali je odbijajući da se sama menja tokom tog vremena. Evropa sebi dozvolila da je vreme zgazi. Pa danas slušamo u Sofiji u 2018. godini na samitu posvećenom Zapadnom Balkanu iste rečenice koje sam slušao u Solunu 2003. godine. I kada to kažem Hanu ili McAllisteru, onda ili kao što sam to uradio ovde na razgovoru sa evropskim liberalima, onda naiđe na tišinu. Nema ništa od Evropske Srbije 2025. godine. Ако то не звучи Европска Македонија, Европско Косово, Европска Босна. Токму тоа ми беше наредното прашање, што доколку не се реши прашањето за Косово, дали е загрозена европска тимнина на земјите од Балканот, конкретно мислам на Србија, Македонија, Албанија и Косово? Mi svi imamo svoje probleme. Naša društva su daleko iza zapadnoevropskih društava, po mnogo čemu. Ali to ne može biti opravdanje za izolaciju Balkana. Jer ako se Evropa odavde povlači, neko na taj prostor ulazi i dolazi. I vrlo dobro znamo ko je to i sa kojim namerama to radi. Има ли руско влијание на Балканот? Доколку да, која е нивната цел? Наравно да има. To je nužnost ruske politike i načina na koji ona gleda na svet i na konačno kojim ona funkcioniše. On drugačije ne može. Šta to smeta Putinu u sporazumu Skoplje i Atine, pa šalje svoje diplomate da plaćaju najekstremniju grčku desnicu da taj sporazum u Atini ruši? U čemu je tu njegov interes? Da to uradi Ciprasu, ako je neko od evropskih lidera bio blagonaklon prema Putinu, to je bio upravo taj Cipras. Zašto mu smeta mir u Makedoniji? Šta ste vi to uradili? Zašto je problem, toliki problem omogućiti Srbiji da se transformiše? Zašto Srbija ne može u NATO? I on to otvoreno kaže, meni je to rekao. Знаете ли одговорот на сите овие прашања? Zato što se tako trajno stabilizuje Balkan, zato što dolazi na svoje mesto. A mi smo topovsko meso uvijek bili i to su nam namenili u budućnosti. Dobro bi im došao jedan lokalni balkanski rat. Svakome pomalo. Во кој правец оди Србија на чело со председателот Александар Вучич и дали ново формираниот опозицијски блок може да му парира на мнозинството предводено од Српската напредна партија? Ne, sve dok je u fokusu opozicije Vučić, a ne agenda modernizacije zemlje, Vučić će biti u prednosti i na vlasti. Vučić antagonizuje srpsko društvo i oni koji pristaju na taj sukob sa njim, zapravo ga time održavaju
na vlasti. Ja ne želim da svoju politiku svedem na rat sa Vučićem. Meni je drago što on danas više ili manje govori tako što interpretira moje rečenice koje sam izgovorio pre 10 ili 15 godina. Ja ne mislim da ga napadam zbog toga što sa Tačijem želi da postigne dogovor. Niti da ga kritikujem da ruši Ustav, kao što to radi preostali deo srpske opozicije koji sa Koštunicom taj Ustav ukrao na referendum na kom se glasalo 2 dana i 2 noći. Ono što je problem, veliki problem Srbije je zapravo činjenica da se kod nas Vučić odlučio na gušenje opozicije, a opozicija na to nije odgovorila na normalni, na efikasan način. Tako što bi pokazala ljudima da je sposobna da podrži ono što je za zemlju dobro i da stane pred Vučića i suprotstavi se onda kada on nešto pogrešno radi. Ja sam od njega tražio da podrži referendum u Makedoniji, otvoreno. Kao što sam podržao Komšića u Bosni dok on podržava Čovića. Jer ja mislim da višak nacionalizma u Bosni gura Bosnu u haos. Kao što mislim da Srbija ne sme da bude luzer u makedonskom referendumu, zbog toga što je ćutala. Niti da svoju sreću traži u nekom krvoproliću u Sobranju. Čak i ako to nije u njenom interesu, ali ne može da kaže ne Rusima. Imate li како лидер на либералната партија во Србија, имате ли некаков конкретен план како против Александар Vučić? Ja prvo želim da okupim ljude na tom kosovskom pitanju, tako što ću tražiti da se podrži dogovor Beograda i Prištine. Ukoliko taj dogovor bude sporan zbog korekcije granica, jer onda to otvara mogućnost korekcije u čitavom regionu, onda će on morati da bude osnažen garancijama Evropske unije o članstvu čitavog regiona u vrlo jasnim rokovima i aktivnim delovanjem Evrope kako se način na koji je kosovski problem rešen, a on nije isti kao neki drugi. Ne bi koristio kao izgovor u stvaranju nekih novih. Želim da se borim za mir. Srbija nema šta da dobije na Kosovu. Njoj niko nije uzeo, nama niko nije uzeo naše manastire. Oni su tamo gde su i bili. A manje ili više kvadratnih kilometara s ove ili one strane granice, to je trivialno u odnosu na ono što možemo dobiti ili da izgubimo, mir. Mi nikad nismo imali mir. Mi možemo konačno doći do mira sa Albancima. A taj mir će onda nama omogućiti da kažemo da su naša deca prva generacija, a isto tako i ovde u Makedoniji. Nažalost, na čitavom Balkanu. Svako od nas je neka ratna generacija. Da su naša deca prva generacija koja je rođena u miru, živi u miru, formira svoju porodicu u miru, meni je to ideal. Ja ću se za to svakako boriti. I drugo, želim da vodimo regionalno mnogo aktivniju politiku, jer je jasno da ne možemo računati previše na Evropu koja i sama ima unutrašnje probleme na koje ne može efikasno da odgovori, da moramo voditi regionalnu politiku, jer problemi jesu lokalni, ali oni teško mogu biti rešeni izvan nekog regionalnog konteksta. Kako ćete razviti svoju ekonomiju, privredu? Gde su makedonska tržišta? Pa Zaev i Vučić su otvorili one stop ovde Tabanovci Preševo. Zamislite taj frapantni podatak. Godišnje smo na tom prelazu gubili $1 milijardu zbog duplog postupka. $1 milijardu. Koliko je to bolnica, škola, stipendija za talentovane ljude? Koliko je to novca u fondu za one kojima je potrebna pomoć u lečenju, socijalna pomoć? Koliko je to novca nekim klincima? Sad smo videli ovde mlade fudbalere ili košarkaše ili rukometaše ili mladog kredita za prvi posao. O tome želim da razgovaram. Kako da stvorimo klimu koja će biti regionalna i omogućiti nam da onda sve ono što je dobro dođe do izražaja. Teško ćemo mi stići sa svojom robom u Herodsu u Londonu, ali treba da hranimo hrvatsko primorje, treba da razvijamo da turizam zimski u Bosni ili na Bjelašnici ili na Kopaoniku, da ga hrani Makedonija, da ga hrani Vojvodina. Treba da razvijemo svoju infrastrukturu
jer mi jesmo arterija ovog dela sveta, ali da to ne bude samo imate odmorište pa parkirani šleperi u travi, nego i motele, i servise, i zabavu, sve ono što nam nedostaje, a na šta imamo pravo. Од страна на командантите на ЈСО Милорад Улеме Клеги и Звездан Јовановиќ на едно од последните судења за побуната, повторно по кој знае кој пат бевте обвинети дека сте биле соработници на Земунскиот клан и дека заедно со уште останати неколку политичари од српската политичка сцена сте биле на тој платен список на лидерот на кланот Душан Спасојевиќ. А па нису рекли то, сад на последњем су рекли да сам ја био шеф. Кој е вашиот коментар на овие обвинувања? Znate šta, moj komentar, meni je samo žao što ne mogu da žive 1000 godina. Pa toliko traje njihova zatvorska kazna i da svakog dana pričaju i misle na mene. Ja sam ih tamo poslao. A ne bi sebi mogao da oprostim kad bi nešto lepo o meni ti ljudi rekli. To su zveri koji su ubili Ivana Stambolića, pucali mu potiljak, bacili ga u jamu sa krečom, a odsekli mu šake i šake bacili svinjama, da se ne bi znao identitet. To su zveri koje su pucali mog prijatelja na štakama, u leđa. Srpski heroji. Што е со онаа теорија за третиот куршум, кој ја изнесе обезбедувањето, или првиот човек на обезбедувањето на Џинџич? To je u sudskom postupku odbačeno. Верувате ли во таа теза? To je odbačeno kao lažno svedočenje. Neutemeljeno potpuno. Čak i u super veštačenju koje je radio Wiesbaden. Te izjave su davane pod pritiskom Koštunici tog zločinačkog bratstva koje je na svaki način pokušavalo da sruši taj postupak. Ali su oni, uprko svemu tome, osuđeni u Koštuničanoj Srbiji na maksimalne zatvorske kazne. Ja sam se na svakom sudu pojavio kao svedok i svako od njih je mogao da mi postavi pitanje. Nikad se nisu osudili. A njihovi advokati su mi sugerisali da ne moram sve da kažem. Nikad oni mene neće dati mira, ali to je okej, ne dam ni ja njima. Од страна на поранешните ваши сопартици, исто така обвинети сте за сомнителни трансакции, сомнително финансирање на вашата партија. Наспроти тоа поседувате јахта, вила на Миконос вредна повеќе милиони евра. Па јавноста интересира од каде овие средства, патеми за луксузните патувања кои можеме да видиме од социјалните мрежи. Да видите социјалne мрежи, мене можете да видите едино у спид догаќајма. Na Mikonos? Ne, nije na Mikonosu, nisam već nekoliko godina, previše strade tamo. Sad sam uglavnom u Vrboskoj na Hvaru ili na Visu gde ronim. Znate kako, kad googlujete moje ime, onda sam ja gori od Arkana. A kad pogledam ko to govori i ko to radi... Која создава целата таа слика лоша кон вас години назад? A znate šta kažu za... Kad vaš premijer ovdje dobije izbore, šta kažu ti koji tako govore o meni, šta kažu za njega ili za Makedoniju? Prodali su svoj jezik, prodali su svoju veru, plaćenici su, ukrali su, naravno, milione je uzeo, prodao Miloševića. A to što je taj Milošević milione pobio, to nema veze. Što je osuđen, on je naložio ubistvo Ivana Stambolića. Sudska presuda je doneta. U 3 instance je potvrđena. Jesam ja ubijao po Kosovu ili oni? Znate zašto je ubica Zorana Đinđića razrešen dužnosti na Kosovu i poslat na psihijatrijsko lečenje? Zato što je uživao da puca u domaće životinje. I onda onako ranjeni da ih ostavi da se batrgaju po selu koje oni pale. Ne zbog toga što je pucao u ljude, jer je i u ljude pucao. To su ti heroji koji danas Srbima objašnjavaju
da sam problem ja, a ne oni. A eto im moje kuće i moje jahte.